Do saluton al ĉiuj. Ĉu vi aŭdas min? Ni aŭdas vin bone. Bone, dankon. Do antaŭ tri semajnoj mi reprezentis la estraron de UEA en la Azia Oceania Congresso en Busan, en Suda Koreio, quand mi ne estis la sola estrarano de UEA kiu partoprenis tiun ĉi kongreson, kaj mi ankaŭ reprezentis la Akademion de Esperanto en tiu ĉi sama kongreso, quand mi ne estis la sola akademiano kiu partoprenis la kongreson. Kaj mi prezentis la Akademion, mi verkis iun prezenton de la Akademio por tiu ĉi kongreso, kaj venis la ideo poste ke tiu ĉi prelego per kiu mi prezentas la Akademion, mi reprezentu dum la virtuala kongreso nun. Atentu. Jen. Unue, kial kreiĝis la Akademio de Esperanto? La vorto akademio havas diversajn signifojn, do ĝi estas ĝenerale asembleo de agnoskitaj kleruloj prizorgantaj la normojn de siaj fakoj. Sed la fakoj povas esti diversaj, ne nepre temas pri lingvo, povas esti akademio pri artoj aŭ pri diversaj fakoj. Pri lingvoj, ne ĉiuj lingvoj havas akademion. Ekzemple la angla lingvo interalie tute ne havas akademion. En kelkaj lingvoj, en la korea lingvo, ĝi ne nomiĝas akademio. Ekzistas iu nacia instituto de la korea lingvo kiu ne havas similan nomon. La franca akademio estas eble unu el la plej fama, ĉar ĝi estis fondita en 1735 fare de Richelieu. Kaj la Akademio de Esperanto estas tamen sufiĉe fama pro la fakto ke ĝi estas la unua internacia akademio fondita en 1905. Kaj ĉu ĝi estis fondita samcele kiel la franca akademio? Fakte ne, ĉar la franca akademio estis fondita en iu tempo kiam la franca lingvo ankoraŭ ne havis vortaron kaj ne havis verkitan gramatikon. Kaj do la celoj de tiu ĉi franca akademio estis verki vortaron kaj verki gramatikon. Kaj ĝi bezonis 16 jarojn por verki sian unuan vortaron kaj 30 jaroj por verki sian gramatikon. Sed la Akademio de Esperanto estis kreita kiam jam ekzistis vortaro, la universala vortaro publikigita en la Fundamento de Esperanto, kaj jam ekzistis gramatiko, la dekses reguloj de la gramatiko en la Fundamento, kaj pro tio ne estis la sama celo, ni ne volis verki novan gramatikon nek novan vortaron, kvankam la vortaron oni daŭre povas pliriĉigi. La statuta celo de la Akademio de Esperanto estas do la Akademio de Esperanto, mallonge indikota per la vorto akademio, estas sendependa lingva institucio kies tasko estas konservi kaj protekti la fundamentajn principojn de la lingvo Esperanto kaj kontroli ĝian evoluon. La Akademio esploras ĉiajn lingvajn demandojn kiuj koncernas Esperanton. Ĝi verkas vortaron de Esperanto kun difinoj en Esperanto, ĝi verkas teknikajn terminarojn aŭ kontrolas kaj aprobas tiajn terminarojn verkitajn de aliaj aŭtoroj,
gi revizias aperintain verkoin ke kritikas ilin el lingva vidpunkto, gi povas doni premiojn al la aŭtoroj la plej bonaj aperintaj verkoj. La Akademio defendas Esperanton kontraŭ konkurencaj sistemoj de lingvo internacia. Estas interese konstati, ke do tiu ĉi taskaro, statuta celo de la Akademio de Esperanto, estas tre vasta. Kaj do mi konfesas, ke la Akademio ne plenumas ĉiujn eblajn taskojn laŭ tiu ĉi statuta celo. La lasta celo defendas Esperanton kontraŭ konkurenca sistemo de lingvo internacia estis eble la ĉefa kiam fondiĝis la Akademio, sed nun ĝi ne plu estas aktuala, ĉar nun ne estas vere konkurencaj proponoj de internaciaj lingvoj. En 1905, kiam Esperanto estis ankoraŭ nur projekto, kaj oni ankoraŭ ne certis, ke Esperanto estas la plej bona planlingvo por internacia komunikado, oni ankoraŭ ne havis movadon, la movado estis tute neorganizita, do oni fondis unue iun lingvan komitaton kun cento da homoj laŭ la principo que estas homoj kiuj modeli parolas Esperanton. Do ne estis vere veraj reguloj pri elektado, oni elektis homojn kiuj fakte laŭ la opinio de Zamenhof kaj de kelkaj aliaj modeli parolis Esperanton. En 1908 tiu ĉi lingva komitato elektis estraron nomitan Akademio de Esperanto, kaj komence kun 9 membroj. Do fakte la vera dato en kiu fondiĝis la Akademio ne estas 1905 sed 1908, ĉar ĝi estis antaŭe estis la lingva komitato. Unu el la tiamaj celoj de tiuj institucioj estis defendi Esperanton kontraŭ konkurencaj projektoj, ĉar fakte estis iu periodo dum kiu oni multe diskutis kiu estas la plej bona internacia lingvo. Kaj vi scias, ke Louis de Beaufront, kiu devis defendi Esperanton antaŭ iu komisiono por elekti la plej bonan internacian lingvon, fakte kreis alian konkurencan lingvon Ido, kaj do li trompis defendante ne Esperanton, sed sian propran lingvon Ido. Pardonu, mi devas. Do, la Akademio iĝis 18 membra kun 9-jaraj postenperiodoj. Tio estas ankoraŭ nun tiu 9-jara postenperiodo daŭre validas, ke ĉiun 3-an jaron la lingva tiam la lingva komitato elektis trionon de la akademianoj ĉiun 3-an jaron. Sed en 1940 la lingva komitato mem malaperis kaj kunfandiĝis kun la akademio. La akademio fariĝis 45 membra kaj konservis la saman elektoproceduron, ke ĉiun 3-an jaron ĝi elektas trionon de siaj membroj. Sed la akademio elektas sin mem, kaj tio ekzistas ekzemple en la franca akademio, ĉar la franca akademio havas tute specialan statuson. Neniu organizo en Francio havas similan statuson kiel la franca akademio, laŭ leĝe ĝi estas tute unika. Sed ĝenerale estas problemo por registrigi iun organizon kiu elektas sin mem, kaj pro tio la akademio ankoraŭ ne estas jure
registrita. Do, tiu naujara post en periodo havas alian problemon ke en kelkaj akademianoj oni estas elektita ĝis morte. Kaj tiu ĉi demando ĉu akademianoj estu elektitaj ĝis morte aŭ ne estis debatita en la akademio, sed mi ankoraŭ ne sukcesis konkludi tiun ĉi debaton. La problemo estis ke kelkaj akademianoj, kiam ili fariĝas maljunaj, ne plu kapablas labori por la akademio, kaj tamen oni ne volas ofendi ilin per rifuzo voĉdoni por ili en la elektoj. Do tia ekzemplo estis Marjorie Bolton, kiu estis tre fama esperantistino en la akademio, sed en la lastaj jaroj ŝi evidente ne plu kapablis labori por la akademio, sed se oni diras do ŝi malsukcesas en la en la voĉdonado, en la elekto de novaj akademianoj, kelkaj konsiderus tion kiel ofendo al ŝi. Do tamen do ni ne sukcesis konkludi tiun ĉi debaton kaj eble ĝi revenos en la poste. La nuna estraro de la akademio estas jena, do Pro Baldas Gupta el Barato estas la prezidanto, Brian Moon vivanta nun en Luksemburgo, sed do li estas anglo, li estas vicprezidanto, Bertilo Venergren same vivas nun en Germanio, sed li estas svedo, li estas vicprezidanto, kaj mi kiu vivis kaj estas franco, estas sekretario. Kaj la akademianoj, mi demandis ilin kiu estas la ĉefa denaska lingvo, ĉar ĝenerale la akademianoj uzas, kapablas kaj uzas ĉiutage plurajn lingvojn, do mi distingas la ĉefan denaskan de la aliaj, kaj ni atingis 12 ĉefajn denaskajn lingvojn, do kvin el Eŭropo, el la germanlingvaj landoj, angla, dana, germana, nederlanda, sveda, kvin el la latinidaj lingvoj, franca, hispana, itala, kataluna kaj portugala, kvin el Azio, do bengala, ĉina, japana, korea kaj persa, tri el tri slavaj lingvoj, bulgara, pola kaj rusa, kaj poste la finna kaj poste la hebrea. Jen vi havas tutan liston de la akademianoj. Vi vidas ke kelkaj estas elektitaj ĝis 2025, tio estas la maldekstra kolumno, kelkaj ĝis 2028, la meza, kaj en la dekstra kolumno tiuj elektitaj ĝis 2031. Kaj tiun liston vi trovos tute facile do en la retejo de la akademio, do se vi volos kontroli ion. Ĝi laboras pere de sekcioj. Sekcioj laboras pri lingvaj demandoj, kaj nun la funkciantaj sekcioj estas do la sekcio pri faka lingvo, la sekcio pri ĝenerala lingvo, kiu nun tre aktivas, ĉar ĝi preparas iun oficialan aldonon al la universala vortaro. Jam estis publikigitaj 9 oficialaj aldonoj al la universala vortaro, kaj nun ni prilaboras iun vastan dekan oficialan aldonon al la universala vortaro. La sekcio pri gramatiko, kiu estas kiu havas kiel direktoron Giuan Bach, kiu estas el Koreio, kaj unuafoje ĝi estas ĝi havas kiel direktoron iun el Azio, tio estas bela afero. Do sekcio pri kontrolado de lerniloj, la lingva konsultejo estas interesa afero, ke ĝi respondas al demandoj ricevitaj de la publiko. Do se vi havas
iun demandon, lingvan demandon por fari al la academio, vi povas direkti ĝin al la lingva konsultejo, kaj tiam la membroj de tiu sekcio pridiskutas la aferon inter si kaj respondas al vi post kelkaj semajnoj. Do tio ne estas tuja respondo, sed tio estas post kelkaj semajnoj kaj tio ne estas oficiala respondo, nome ĝi ne estas respondo akceptita per voĉdono de la tuta akademio, sed ĝi estas sufiĉe fidinda, ĉar do multaj akademianoj partoprenas en tiu lingva konsultejo. Do la sekcio pri literaturo kaj unu el ĝiaj roloj estas nun premi la unu verkon jare kiel laŭron de la akademio, kaj do vi scios pri la premiita verko dum la konferenco de la akademio, kiu okazos post tri semajnoj, kaj do sekcio pri prononco kaj sekcio interkonsilejo estas tute nova, nome akademianoj diskutas inter si, kiam ili havas iun urĝan demandon, ĉar ili bezonas urĝe verki artikolon kaj hezitas pri iu termino aŭ io simila, kaj ili volas tre rapide interkonsenti kun kelkaj aliaj antaŭ ol uzi iun vorton aŭ ol elekti iun eblon. Do. Kaj do. Ekzistas ankaŭ komisionoj. La commissione pri historio de la academia vertis antaŭ Carlo Minaya, do facte tiam li estis la sola membro de tiu commissione, sed nun li ne plu estas tute sola. Li vertis iun libron pri la historio de la academia, kiu aperis en 2010, kaj kiu daŭre estas trovebla en librovendejoj. Commissione pri homaj nomoj, pri revizio kaj pri zorgo de la reta versio de Fundamento, pri socia historio de Esperanto. Estas do fakte studi pri famuloj, kiu estas famaj ekster la Esperanto-movado, sed kiuj ankaŭ estas esperantistoj. Kaj do estas tuta amaso de tiaj homoj, estas famaj ekster la Esperanto-movado, sed ankaŭ esperantistoj. Pri komunikado ĝi zorgas interalie pri la retejo, sed ankaŭ ekzistas aliaj manieroj komuniki, ke ĝuste ni iom post iom pli progresigos tiun ĉi komunikadon. Kaj la laborgrupo de la Akademio pri ekzameno estas iom nova afero. Vi scias ke morgaŭ kaj post morgaŭ okazos ke ekzamenoj, kaj nun UEA kunlaboras kun la akademio pri tiuj ke ekzamenoj, kaj ĝi kunlaboras praktike kun iu laborgrupo ene de la akademio, ĉar do ni ne povas organizi ke ekzamenon kun tuta akademio de kvardek kvin personoj, sed estas iu laborgrupo. Ankaŭ pri tio ĉi vi ricevos pli da informoj dum la konferenco de la akademio post tri semajnoj. Do kiel laboras la akademio? Fakte, kiam temas pri decidoj, decidojn prenas la pleno de la akademio. La calculmaniero de por la decido estas relative malsimpla, kaj nun oni deziras, kelkaj deziras plibonigi tiun calculmanieron de la voĉdonoj, sed ne nur por la akademio, ankaŭ por ĉiu voĉdono, ĉar oni konstatas ke la maniero kiel okazas la elektojn ofte havas malbonajn rezultojn,
kai do exista specialisto ki studas la diversa in la diversa in maniera un calculi la resulta de iu voĉdono kai sta tuta fako kai ene de la akademio exista tia specialisto ankaŭ kai do povas esti ke iam ni ŝanĝos tion ne nur en la akademio sed ankaŭ en aliaj instancoj ĉar iam nun kelkaj uzas malsamajn malkalkulmanierojn de la rezulto sed ĝis nun tio ankoraŭ ne estas aktuala ni diru kaj sed fakte nun la balotsistemo estas tute simpla nome ke ĉiuj akademianoj estas konektitaj al la reto kaj pro tio ni rete voĉdonas kaj ni atingis plurfoje ke 100% el la akademio el la akademianoj voĉdonis, kio estas bela rezulto ke ĉiuj sukcesis voĉdoni per tiu reta sistemo. Do la problemo estas ke pro tiu kalkulmaniero estas malfacile decidi pri lingva demando kaj de pluraj jaroj ne okazis decido pri iu lingva demando. Do tio ne signifas ke oni nenion faris kaj ke oni nenion diskutis. Oni multe diskutas pri lingvaj demandoj ene de la akademio, sed do oni multe diskutas, sed oni ne atingas la staton de voĉdona akcepto de iu lingva respondo. Do ĉu ŝanĝi la voĉdonsistemon, tio estas iu pendanta demando, sed ankoraŭ nesolvita. La sekcio kaj komisionoj debatas ĉefe per retlisto, kaj estas amaso da retmesaĝoj en tiu retlisto. Estas vere vigla agado, do oni ne vidas ĉin de la ekstera publiko, sed kiam oni estas en la akademio, oni vidas ke estas vere granda laboro ene de la akademio. Kunvenoj okazas malofte, ĝenerale dum universalaj kongresoj, sed en universalaj kongresoj estas unu publika kunsido en kiu oni respondas al demandoj de la publiko kaj unu privata fermita kunsido dum kiu oni preparas la publikan kunsidon kaj oni dum tiuj kunvenoj en universalaj kongresoj oni ne havas tempon vere progresigi la laboron de la akademio, sed oni almenaŭ aperas al la publiko kaj respondas al la demando de la publiko kaj ankaŭ iom prezentas la agadon de la akademio al la publiko. Ekzistas tiu konferenco de la akademio pri kiu mi parolis kaj kiu okazos la 4 kaj la 5 de decembro en tiu ĉi jaro, do inter la 3 horo UTC aŭ 4 do. Ne plus certas pri la horo, sed do vi vidos anoncon de tiu konferenco de la akademio kiu estas publikigita en multaj lokoj. Vortaroj kaj gramatikoj. Ni devas konsti ke vortaroj estas verkitaj ofte de akademianoj, sed ne de akademio. Tio estas ke plena vortaro de Boirac kaj la vortaro de Cabé en 1909 kaj 1911 fakte temis pri akademianoj, sed tio ne estas vortaro de la akademio. Kaj ankaŭ Gros-Jean Maupin, kiu verkis la unuan version de plena vortaro, kaj poste Gaston Varenguin, kiu verkis la plenan ilustritan vortaron en 1970. Kaj Michel de Goninas, kiu verkis la novan plenan ilustritan vortaron en 2002, do evidente estas akademianoj, kaj estis ĉar bedaŭrinde ili mortis, kaj Bertil Wennergren nun zorgas pri la aktualigo de la nova plena ilustrita vortaro, kaj do ili nun laboras rete, do tio estas ke ili povas
kunlabori rete ka evoluigi rete la vortaron sed laŭ mia kompreno verŝajne aperos papera eldono verŝajne en 2030. La plena analisa gramatiko de Varenguin kaj Kalocsai kaj la plena man libro de Esperanta gramatiko de Venegren estas ankaŭ verkita de akademianoj, sed ne de la akademio. Kaj do mi mensis ankaŭ en la korea lingvo gramatiko de Esperanto de kolego Ivan, kiu estas en la korea lingvo, sed do tio estis unu el la kialoj pro kiu li estis elektita kiel direktoro de la sekcio pri gramatiko. Do tamen la akademio eldonas oficialajn aldonojn al la universala vortaro. Do la universala vortaro estis la universala vortaro kiu troviĝas en la fundamento de Esperanto, sed poste oni pliriĉigis ĝin mal pli rapide ol la lingvo mem pliriĉiĝis, ĉar fakte ekzistas ankoraŭ multaj terminoj kiu estas tre ofte uzataj en la lingvo kaj kiu ankoraŭ ne estas oficialaj. Tamen oni voĉdonis pri naŭ oficialaj aldonoj, kelkaj estas malgrandaj kaj kelkaj estas grandaj. Kaj nun oni preparas iun dekan oficialan aldonon, kiu verŝajne estos tre ampleksa, sed oni ankoraŭ ne listigis ĉiujn vortojn kiu troviĝos en ĝi. Kaj do vi povos trovi en la retejo de la akademio, akademio.esperanto.org, la akademian vortaron, kiu estas fakte la sumo de ĉiuj oficialaj aldonoj al la universala vortaro. Do tie vi trovos ĉiujn. Kaj en la vortaroj kiel PIV aŭ aliaj vortaroj, ĝenerale kiam vorto aperis en iu oficiala aldono al la universala vortaro, ĝi estas menciita per la numero de la aldono 1-9. Kaj se ĝi estas vorto el la fundamento, do tiam ĝi estas menciita per justa leto. Do la akademio pritraktis kelkajn problemojn pri kiuj estis longaj diskutoj interne de la akademio kaj eĉ foje disputoj. Do ekzemple la radiko caractero. En la fundamento oni constatas que ĉiuj radikoj estas tradukita ĉu per verboj, ĉu per substantivoj, ĉu per adjektivoj. Kaj René de Saussure deduktis el tio ke esperanta radiko estas mem verbo, substantivo aŭ adjektivo. René de Saussure estas la frato de Ferdinand de Saussure, kiu estas verŝajne la kiu oni konsideras kiel la kreinto de la moderna lingvistiko. Do la moderna lingvistiko devenas grandparte de la kurso pri ĝenerala lingvistiko kiun publikigis Ferdinand de Saussure. Kaj lia frato estis aktiva esperantisto kaj interalie li kreis tiun teorion ke esperanta radiko estas mem verbo, substantivo aŭ adjektivo. Kaj tiel li klarigis derivadon. Unu el la famaj problemoj de tiu derivado estas ke oni parolas pri kombilo kaj pri broso, sed ne pri brosilo. Kaj por klarigi tiun diferencon, oni diras ke la radiko komb estas verba radiko, kaj do la baza vorto estas kombi, kaj la ilo por kombi estas kombilo. Dum broso estas substantiva radiko.
Do broso estas mem la base avorto. Dum combo ne estas la base avorto estas kombi. Kaj tiel René de Saussure kaj aliaj kiu defendis tiun teorion do klarigis la diferencon. Sed Istvan Zadahei, inter alie, critiquis in presenten dirante que radico ne estas mem substantivo, verbo au adjectivo. Nur la finajo igas iun vorton substantivo, verbo au adjectivo. La radico mem estas nur vort elemento, cine estas mem substantivo, verbo au adjectivo. Okay? Estis plura discuta pri tio. En nun tempe, oni povas consideri que la radic caractero, tiu teorio, havas plura in avantage. Unue, gi obligas electi la cap vorton en vortaro kai compreni la vort faradon. En vortaro pri nazia lingvo, generali la cap vorto estas ciu aparta vorto. No, tio estas que sub cap vorto ne trovigas derivajo de tiu vorto, kai tiel oni consideras que vorto existas en la lingvo ou estas ratigita en la lingvo se di estas mem cap vorto. En Esperanto tio ne funkcias tiel, ĉar fakte ekzistas multaj vortoj kiu oni rajtas konstrui kaj kiu estas plene oficialaj kaj eĉ pravigitaj vortoj kaj kiu eventuale ne aperas en la vortaro, ĉar fakte la reguloj per kiu oni formas vortojn ebligas konstrui multe pli da vortoj ol aperas en la vortaro. Do oni tradukas ekzemple iun faman konfucian maksimon per patro, patru, filo, filu. Patro conduto kiel patro, kaj filo conduto kiel filo. En aliaj lingvoj oni ne povas traduki same simple per kvar vortoj. En Esperanto oni povas, sed patro troviĝas en vortaro, eĉ la verbo patri troviĝas en piv. Filo troviĝas en piv, sed la vorto fili ne troviĝas en piv. Kaj tio ne signifas ke ĝi ne ekzistas. Ĝi ekzistas same kiel patri, sed nur do ĝi eble estas malpli uzata, sed ĝi tamen estas tute bona esperanta vorto. Kaj pro tio ni bezonas kap vorton. Kaj necesas ĉiam elekti la kap vorton, kaj por elekti ni povas elekti ĉu la verbon, ĉu la substantivon, ĉu la adjektivon. Do tio pravigas krom la ankaŭ la alia constato que la difino de tiu tri specoj de radikoj clarigas la derivadon kaj la faman problemon de Combilo kaj Brosso kaj alia in sistema alia in problemon similajn. Tio montras l'avantagon de tiu radik karaktero, sed evidente restas kelkaj problemoj. Ekzemple en la fundamento la radico flor estas presentita kiel verba radico. Do ĉu flori estas la baza radico aŭ ĉu floro estas la baza radico. Kaj nun estas relative klare ke floro devus esti la baza radico, sed do tiam oni ŝanĝus la elekton kiun faris Zamenhof en la fundamento.
kai alia afero estas juste kien signifas vorto kiel korekta. La baza radiko estas korekti estas la verbo. Kai korekta devus signifi rilata al korektado. Sed en la praktiko korekta ne signifas tion, tio signifas justa. Do uzado de korekta kiel sinonimo de justa estas ne justa. Kai do estas diskuto pri tio, ĉar oni trovas kelkajn, do tio ne estas la sola afero. Sed la problemo estas ke se oni konsideras korekta kiel baza radiko, tiam oni emas krei verbon korektigi. Sed korektigi ne estas bona verbo, ĉar la bona verbo estas korekti. No, same se oni konsideras veka ankaŭ kiel baza radiko, tiam oni kreas verbon vekigi, kaj do vekigi ne estas la ĝusta vorto. La ata ita problemo estas tiu fama problemo kiu dividis la akademion kaj la esperantistaron ĝenerale. Do mi ne havas tempon priparoli la tutan ata itan problemon, sed mi konsideras du el la frazoj kiuj estis uzataj por klarigi tiun problemon. Do kion signifas oni transportis lin en hospitalon en kiu li estis operaciita? La demando kiun oni faris al la akademiano estis ĉu tio signifas signifo A en la hospitalon en kiu li jam estis operaciita, kaj ĉu ĝi signifas signifo Z en iun hospitalon en kiu li igis operaciita. Kaj ĝuste estis du skoloj kiuj diris tio signifas A kaj Z. Mi konsentas ke do ofte ĝi signifas Z, sed tio ankaŭ dependas de la kunteksto. Do se ekzemple estas tiu ĉi kunteksto: li rehejmiĝis post la operacio, sed eble tro frue, ĉar baldaŭ li ree malsanis kaj oni transportis lin en hospitalon en kiu li estis operaciita, tiam verŝajne tio signifas A. Dum evidente, se la kunteksto estas alia, la kuracisto preskribis tujan operacion kaj oni transportis lin en hospitalon en kiu li estis operaciita, do tiam la signifo eble estas zo. Do estas multaj parametroj laŭ kiuj oni komprenas iun frazon, kaj oni ne povas aserti ke unu frazo havas nur unu solan precizan signifon. Dua ekzemplo kiu estis uzata dum tiu ĉi debato pri ata ita problemo: la 30 de decembro mi estis renversata de automobilo, ke mi tre miris pri tiu ĉi frazo, ĉar fakte mi kredas ke nun oni ne plu uzus tiun ĉi frazon, eĉ ne plu estus demando. Oni tut simple dirus: la 30 de decembro min renversis automobilo. Do la uzado de tiu participoj estas eble troa, ĉar estas amaso da okazoj kiam oni ne bezonas uzi tiun participojn. Oni povas do vortumi la frazojn tute alimaniere kaj ne bezoni tiun participojn. Do fakte mi ne diras ke la problemo ataita estas tute solvita, ĉar fakte ĉu oni diras mi estas okupata aŭ mi estas okupita, do ambaŭ povas esti defendeblaj, sed do la ideo ke ekzistas nur unu maniero diri unu aferon estas laŭ mi troa opinio, ĉar ekzistas kelkaj nuancoj. La sama frazo povas esti dirita aŭ dirata plurmaniere, kaj
Do, la sama frase povas esti komprenita aŭ komprenata plurmaniere. La nomoj, la fama problemo de la nomoj ankaŭ okupis la akademion dum multaj jaroj kaj ankoraŭ unu. Fakte ekzistas du specoj de la nomoj. Do tiuj kiuj estas derivitaj de gentonomoj, ekzemple Francujo estas lando de francoj, kaj tiuj kiuj de kiuj oni derivas la nomon de la enloĝantoj. Usono estas enloĝanta de usonanoj. Sed estas du malsamaj problemoj ĝenerale. Unu estas ĉu por la unua speco oni uzu la sufikson "uju" kiel en la fundamento, aŭ la kvazaŭ sufikson "io", Francio anstataŭ Francujo, kiu estas pli kaj pli uzata. Fakte kelkaj akademianoj defendas ke nepre devas uzi "ujo", ĉar tio estas la fundamenta sufixo, kaj ke io ne estas fundamenta. Kaj fakte io ne estas fundamenta, sed estas pli kaj pli uzata nun, kaj ne plu eblas kondamni la uzadon de io. Tamen la akademianoj ne volas ankoraŭ ne volas do oficialigi tiun kvazaŭ sufikson io, ĉar ĝi ne estas vera sufikso. Do nun la akademio akceptas Francio, sed ĝi ne akceptas ke i estas tie sufikso. Do ankoraŭ kelkaj volus, sed ne ĉiuj. Kaj la dua problemo estas kiuj la nomoj estas la unua speco, kaj ankaŭ ĉiam estas diskutoj pri tio, ĉar ekzemple en 1989 la akademio aprobis liston de centoj da la nomoj kiujn prilaboris ĉefe la tiama prezidanto André Albo, kaj en tiu listo Koreo estis la nomo de la lando kaj koreanoj estis la nomo de la loĝantoj. Kaj la Koreo tute ne akceptis tion, ĉar delonge ili nomis sian landon Koreio kaj ne Koreo, kaj do ili ne volis esti koreanoj. Kaj do estis tioma disputo ke en la jarlibro de UEA oni trovas nek Koreo nek Koreio. Oni trovas Korea Respubliko. Tio estis la sola maniero por ne havi opinion inter la du konfliktantaj ebloj. Kaj nun do tamen la akademio akceptis la decidon de Koreoj, ke la nomo de la lando nomiĝu Koreio. Sed do pri kelkaj landoj estas problemo. Do ĝuste ĉu estas gentoj kiuj donas la nomon al la lando, ĉar fakte do en Bosnio ekzemple tio tute ne estas iu bosna gento kiu donis la nomon, tio estas iu rivero Bosnio, kaj do tamen oni parolas pri bosnoj, sed bosnoj estas nur parto de la enloĝantoj de Bosnio. Kaj ankaŭ do enloĝantoj, do ĉu usonano estas enloĝanto de Usono aŭ estas civitano de Usono? Se vi konsultas PIV, en PIV ĝi estas enloĝanto de Usono. Sed se vi rigardas la retan vortaron, en la reta vortaro li estas civitano de Usono. Kaj tio estas sufiĉe malsama, ĉar fakte se vi diras ke usonano ne rajtas viziti Kubon,
Chu estas la enloĝanto de Usono kiu ne rajtas viziti Kubon, aŭ ĉu estas la civitanoj de Usono kiu ne rajtas viziti Kubon. Do estas multaj tiaj problemoj kaj nun oni ankoraŭ diskutas pri ili, sed do ĉu la akademio kompetentas pri tiuj problemoj, do tio ankaŭ estas aktuala demando. Venis ankaŭ diskuto pri Barato kaj Hindujo. Hindujo estis relative ofte uzata, sed Hindujo pro tiu ho en la komenco, kiu ne ekzistas en la aliaj lingvoj, en la aliaj lingvoj franca kaj tiel plu, la nomo de la lando komenciĝas per i kaj ne per ho. Do pro tiu ho oni povus konfuzi tion kun la hindua religio, kiu estas religio ne nur en Hindujo, sed kiu estas religio en pluraj dekoj da lingvoj. Do la hindua religio ne estas strikte rilata al Hindujo. Se oni uzas Hindio, oni povas konfuzi kun la hindia lingvo, kiu estas fakte tre grava lingvo en Hindio, sed kiu tamen ne estas la oficiala lingvo de la lando, pro la fakto ke ĝi estas parolata de malpli ol duono el la loĝantoj de la lando. Pro tio la lando mem elektis kiel sian nomon Barato. Kaj la landa asocio decidis ankaŭ ke oni prefere uzu Barato por nomi la landon por eviti tiun konfuzon kun la hindua religio kaj la hindia lingvo. Kaj no, nun ŝajne la akademio akceptis la vorton Barato, sed ne rifuzis la vorton Hindujo. Do estas ankoraŭ diskuto pri tio. Evoluigo de sexto al genus. En la epoco de Zamenhof, estas tutte clare que viroi kaj virinoj ne estis egalaj. Do tio povas aspekti shoka nun, sed tio estis tutte evidenta fako en tiu epoco kiam oni kreis Esperanton. Do en la praakademio de 1915, oni aldonis al dudek viroj kvar virinoj, sed tiuj kvar virinoj estis aparta fako de la praakademio. La franca akademio bezonis ankoraŭ plurajn jardekojn antaŭ ol akcepti unuan akademianon, do antaŭ kvindeko da jaroj proksimume ili akceptis unuan akademianinon. Kaj antaŭe tio por kelkaj akademianoj en la epoko de Zamenhof tio estis tute nepensebla ke iu virino fariĝus akademiano. Do eĉ se tio ŝokas hodiaŭ, estis tiam tute normale en statuto ke oni nomas la prezidanton li, ĉar fakte prezidanto povas esti nur viro. Tio estis evidenta tiam, tio nun ŝokas. Sed tamen en UEA ankoraŭ ne estis iu prezidantino, kaj en la akademio ankoraŭ ne estis iu akademianino. Do ni estas ŝokata de la fakto ke prezidanto estas montrita per li, sed oni ankoraŭ ne elektis iun prezidantinon, nek en UEA, nek en akademio, nek en pluraj aliaj asocioj. En la statuto de la Academia, oni trovas en la statuto... François, perdonon, via tempo finigis, bon concludi. Ah, yes, do, mi rapide concludos, pardon, mi attendi. Do, travigas tiu frazo, antaŭ ol submeti candidaton al baloto, la presidento demandas lin pri lia aĝo. Do, sed nun la mondo evoluis. Mi partoprenis en iu UNESCO forumo, kaj en la... Aligilo al tiu forumo,
pri genro oni proponis kvin eblon. Do mi devis elekti inter kvin eblon kaj mi estas tre scivolema kiu elektis la diversajn kiom da homoj elektis la diversajn eblon. Do tiu ĉi evoluo perturbas ĉiun lingvon inkluzive de Esperanto kaj ĉiu lingvo ne reagas same. Kaj nun la akademio ne sukcesis interkonsenti ĉu rekomendi novan pronomon ri aŭ ŝli aŭ ĉu. Do kaj ni decidis observi silente dum dek jaroj la liberan evoluon de la lingvo antaŭ ol denove debati pri tiu ĉi demando. Do venas alia demando ĉu la lingvo estas tro Europa kaj ĉu fakte ĉiu nuanco de la propra lingvo eblas esprimi per la baza materialo de Esperanto. Ekzistas amaso da nuancoj en multaj lingvoj kiuj estas malfacile tradukeblaj, do kiel inuitoj havas multajn terminojn pri neĝo kaj araba por kamelo, kaj oni ne povas enkonduki ĉiujn nuancojn en Esperanto. Do kelkaj volas paŭsi la nuancojn de la propra lingvo per neologismoj, sed preskaŭ ĉiam el eŭropaj lingvoj. Do kaj eĉ la fundamentaj nocioj estas grandparte eŭropaj, kaj do fakte estis demando ĉu tutmonda estas la kvar sezonoj samaj por ĉiu klimatregiono, ĉar en Indonezio la diferenco inter printempo, somero kaj tiel plu estas tute ne klara. Tibor Sekel uzis kelkajn vortojn el indiĝenaj lingvoj, ekzemple maloko. Sed do se vi trovos maloko en iu verko, do vi malfacile komprenos tion, ke se ĉiu lingvo uzas similajn neologismojn, ni malfacile komprenos. Kelkaj proponis haŝio por manĝbastonetoj. La problemo estas ke tio estas japana kaj ne tute azia vorto, kaj do aliaj azianoj ankaŭ uzas la manĝbastonetojn sed per alia vorto. Kaj do la bona lingvo estas lingvo kiu evitas neutilajn neologismojn. Do descendi estas ekzemplo de neutila neologismo, ĉar oni povas uzi malsupreniri, sed oni ankaŭ povas krei la verbon desupri. Do ministerio estas neutila, ĉar oni povas krei ministrejo, kiu oni ministrejo ne estas neologismo. Kaj ankaŭ venis la demando ĉu teologo devas esti fakulo pri teo, kiel vinologo estas fakulo pri vino. Oni uzas la eŭropan signifon, kiun oni povus traduki per di fakulo aŭ per eventuale religiisto. Do kaj pri la problemo ĉu gramatike estas tro eŭropa lingvo, do estas iu verko de Sergio Pokrovski, kiu diskutigis en la akademio tiun ĉi problemon. Do premio kaj konferenco, la franca akademio aljuĝas ĉiujare sesdekon da premioj. Ekde 1908 la akademio enhavas en sia statuto la eblecon aljuĝi premiojn, sed nur en 2001 ĝi kreis la laŭron de la akademio, kaj la unua gajninto estis Mikaelo Bronŝtejn pro Mistelon jungis al revado. Do tio unua premiado estis okazis pasintjare. La dua gajninto estos diskonigita la dekvinan de decembro 2022 dum la dua konferenco de la akademio. Kaj vi ankaŭ trovos ĉiujn informojn. Kara François, pardonon denove, ke mi interrompas vin, ni jam komencis ŝteli tempon ĉe sekva partoprenanto, mi petas vin fini. Do jen vi trovos ĉion en la retejo akademio.org. Pri kiaj ekzamenoj, do bedaŭrinde mi ne havos tempon, sed vi do ricevos informojn en edukado.net, vi trovos ĉiun ĉi informojn, pardonu. Kaj jen mi pardonpetas pro la tro longa prelego.